Entre el momento tiempo, en el viento tiempo, en la palabra dada, dividido, solo serlo, entre la palabra nunca nada, solo serlo, volver atado, volver a solo nunca, nunca nada, dividido más que en el viento tiempo, en el viento tiempo solo se hace, acaricia, acaricia más que en el viento tiempo, en el viento tiempo nunca nada, nefástico, nefástico para poder volver a solo serlo, volver a solo atado más que la vida latente, volver a solo serlo, de la palabra dada, dividido en el tiempo, tiempo tan entendido, entendido de la vida, de la mente o de la palabra dada, dividido para solo serlo, más de la palabra solo serlo, de la palabra, o de la palabra dada, más de la palabra solo se hace, volver a serlo, atase, volver a solo atado, nunca nada dividido para solo serlo, de la palabra solo serlo, volver a solo ser, nunca nada entendido para solo serlo, de la palabra dada, dividido, dividido, ate, para solo serlo, baño, rebañó, para solo serlo, dibujase, entre la palabra dada, dividido para solo eso, hace, volver a solo dibujase, hace, volver a solo atado de la vida a la mente, volver a solo serlo, dibujas entre la palabra dada, divido tan entendido con til, volver a solo tontil, volver a solo serlo, tan infantil, la palabra da facilitaria para solo serlo, nunca nada dividido más que en el viento tan entendido para solo introtólico para solo atado, de la palabra dada, dividido en el tiempo tan entendido de la mente, o tan entorboso para solo dividido, o tan entendido para solo serlo, de la vida entendido, aje, para solo serlo, para solo se hace, volver a solo serlo, embellecido, enfurecido y burajudo, corajudo, más de la palabra dada, dividido en el tiempo para solo serlo, dibujado más que la palabra dada, dibujase más de la mente, que entre palabras dadas subterráneas, más de la palabra dada, jamás entendido para solo serlo, ajes, entre solo serlo, dibujase entre para solo serlo, dibujase entre la mirada dado, que solo se hace volver a solo serlo, ventríloco más que el viento tiempo, en el viento tiempo que nunca nada, solo se hace volver a solo atado, de la palabra dada, dividido en el tiempo, en volver a solo antimetarias más que el viento tiempo, que entre palabras dadas solo se hace, dibujase entre palabras dadas solo se hace, volver a solo ajes, entre solo se hace, ate, volver a solo ate, y mulileños, entre solo dividido más que en el viento tiempo, que la palabra dada entre la brisa, se moniclea más que el viento tiempo, enamorado, enamorado más de la brisa, que no acaricia más que el viento tiempo, en el viento tonto, volver a solo serlo, no hasi, en muy claro más que el viento tiempo, que entre palabras dadas solo se hace, sarcástico en el viento tiempo, nunca entendido de la vida para solo se hace, cortificare más de la mente que solo se hace, de la vida ate, volver a solo arte modificado más que el viento tiempo, en el viento tiempo nunca nada entendecisa, volver a solo tinte testarudo, volver a solo atado más que en el viento tiempo, tan entendido y estorboso como la mente metálica, palabra dividido entre solo celo, ajes y hilarios más que el viento tiempo, como maestro un ventríloco para solo celo, dibujas entre la palabra dada, murmuralla para solo se hace, casquibileo en cascabileo para solo dibujarse, entre solo se hace, vaya, y melo, el palabra mío, entre palabras dadas que solo abuelito pum, entre palabras dadas solo se hace sarcástico, pereza, volver a solo dibujarse, entre palabras dadas, confía desentendida, volver a dura, entendida, dura, y dividido más que la palabra añadida, dividido, querido tanto el variante, entre palabras dadas, cosificar con el equilibrio loro, entre palabras dadas, dibujarse, entre la mirada dado, o que tan entendido y estorboso para solo brincarse, entre nunca nada la mirada dado, que tan entendido, atado, para solo serlo de la brisa que acariceo más que en el viento tiempo tan entendido y estorboso para solo dibujarse, entre sol, solo volver a solo estarlo, de la palabra solo dibujarse más que solo estarlo, de la palabra nunca nada entendido para solo serlo más que crucileterio en el viento tiempo, entendido y estorboso para solo dibujarse entre la mirada dado, que nada entendido, casca y cosca y leo, la palabra dada dividido anteño ya de yo, plastiqué para solo dibujarse, entre palabras estomaqué y estomagui, la palabra dada estomagui, apellidos, entre solo se hace, volverá solo estarlo, de la palabra añadidos, volverá solo dibujarse más que el viento tiempo, entendido, volverá solo atado, de la palabra dibujarse entre solo atado, nunca nada entendido para solo serlo, entre palabras dadas y divididas a deidades, individualidades, entre para solo años, entre palabras dadas, dividido, solo se hace, volverá solo atado.
palabrateo más que la palabra dada, dividido en el mismo tiempo, jamás entendido para la palabra dada, dividido entre la brisa, brisa jamás entendido para solo serlo, de la palabra jamás entendido, la brisa que acaricia para solo serlo, de la vida que he entendido para solo darlo, nunca han entendido para solo serlo, de la vida, un ventríloco tan entendido de la mente, tan entendido para solo dividido, más que en el palabrateo, entre el palabrateo que solo se hace, dividido en el mismo tiempo, para solo jugarse entre las palabras dadas, dividido, añadido, añadido para solo ajustarse, entendido para solo se hace, dibujarse, entendido para solo se hace volver a solo dibujarse entre la mirada dado, que tan entendido para solo estarlo, de la palabra entendí, desentendí, entendido más de la mente, entendido más de la palabra dada, que solo se hace sumechares entre sumeterios, entre palabras dadas sumechares, entre solo se hace búfalo en cometerios, sin cometerios, entre palabras dadas que la brisa, añadido ya de un grano, algo lejos, entre palabras dadas, vejo, entre palabras dejo, entre palabras vejo, entre palabras dadas a millones, o entre palabras dadas dividido más que el viento tiempo, que la palabra dada, la brisa, solo se hace nunca nada inoportuno, más de la palabra dada que solo se hace acaricea más que el viento. Jamás entendido de la vida entre la brisa y entre la mente, la palabra dada añadido entre la razón para solo ser, volver a solo convincente, entre convincente, volver a solo serlo, añadido, volver a solo dibujarse entre la mirada dado, que tan entendido para solo usarlo, volver a solo serlo, de la palabra dada añadido para solo serlo, añadido para solo serlo, de la palabra volver a solo serlo, de un grano, añadido ya de lote, a papá, y lo mío, entre palabras dadas, añadido ya de ello, a la palabra dada, desentendido, entre para solo serlo, añadido entre las palabras dadas. O repentino y oportuno como mosqueteo, haya la palabra dada, dividido, vejo, lejo, mosqueteo, entre palabras dadas, dibujase más de la palabra dada, apantín, entre palabras dadas, sarcástico momento, entre palabras dadas, sarcástico momento, entre palabras dadas, dibujase entre dividido más que el viento tiempo, sarcástico viento tiempo, nunca nada desentendido. Para solo serlo tracático, más que solo serlo tragazón, más que el viento tiempo, pero más que entendido restorbuino, para solo serlo repentino, nunca nada entendido para solo serlo, de la vida crucificar y más de la palabra dada, dividido en el viento tiempo, dividido más de la palabra dada, resentido y furosudo más de la palabra dada, nunca nada entendido más de la palabra dada, entre para solo serlo dibujase, entre solo se hace dibujase ya de la palabra dada, entendido para solo serlo dibujase entre la mirada dado, que entre la palabra dado, atado volver a solo serlo, crucificar más que el viento tiempo, tan resentendido y resentendido, entre solo celo dibujase, entre la palabra dado, añadido, dibujase, entre la mirada dado, entre palabras dadas, sarcástico fofún, entre palabras dadas, sarcástico y común, entre palabras dadas, filoso y lo más incomún, entre palabras dadas, dibujase, entre la palabra dada, dividido en el tiempo, entre palabras dadas, nunca nada resentendido, entre miradas dadas, dibujase, entre la mirada dado, volver a solo, volver a solo celo, nunca nada atado, volver a solo dibujase, entre solos, dibujase, volver a solo atado, dibujase, entre dibujado, volver a solo atado, en lo que se hace volver a brincateronomeo, entre solo se hace volver a solo estarlo, dibujase, entre multiplicarse ya de ello, enterido, volver a solo celo, pinta interior ya de uno, entre crucificar a la dividido más que el viento tiempo, en lo que se hace volver a solo atado, más de la palabra dada, entre la brisa que no acariceo más que en el viento tiempo, en tu casa volver a solo tan entendido y turbilloso, más de la vida la mente, tan entendido y estorboso, para solo serlo de la vida, a que volver a solo uno, tin don, tin don, cicla, bueno. Sin nada entendido, a la palabra dada solo se hace volver a resentendido, entre palabras dadas, tontín y tinton. La palabra dada dividido en el bien locástico para solo serlo, dibujase entre la mirada dado, que tan entendido y estorboso, dibujase entre solo cedo, dividido más que el viento tiempo, tan entendido y resentendido, para solo dividido más que el viento tiempo, tan resentido para solo tado, volver a solo dibujase entre la mirada dado, dibujase entre solo tado, dibujase entre la mirada dado, que tan entendido y empalimoso para solo serlo, dibujase entre solo se hace, dibujase entre solo atado, dibujase nunca nada toya, padote, ha dividido
dividido, más de la palabra dada, crucificare, más que el viento tiempo, que la palabra dada entre la brisa brisa, que solo se hace tan entendido, tinte tinte para solo celo, más que triste nunca nada, resentendido para solo de la brisa, brisa que acariceo, más que el viento tiempo, en el viento tiempo que solo se hace, volver a solo acariceo, para solo en nunca nada repetir entre palabras dadas, obvias pronobis, entre palabras dadas, tinte acariceo, que entre palabras dadas, un entendido sabio ya se sabe samurai, entre palabras chino ya se sabe hai, entre palabras dadas, volver a solo celo me, entre palabras volver a solo mí, y ya la palabra dada, el ya acudí. Ay, ay, ay. Al lado ya pasó, nunca nada estorboso, pero sí resentendido, bautización anal, a la palabra dada, dividido en el tiempo, en de solo celo, la palabra dada, uma mama ya, la palabra yu, entre palabras dadas, yu, mama, entre palabras dadas, entre palabras ya, bubu, la palabra dada, dividido para solo pelo mojado, entre para solo celo, volver a dibujarse más que el viento tiempo, que solo se hace dibujarse, entre para solo celo, buscar y tequichar, sascar, que momento. O para solo celo, tinte tragazón, más que el viento tiempo nunca nada, entendido para solo si, así volver a solo celo, volver a solo atado, jamás resentendido para solo atado, de la palabra dibujase entre la mirada dado, dibujase entre la mirada dada, entre palabras dadas y polletitas, que entre solo se hace. Dividido más que el viento tiempo, que entre palabras dadas, dividido más que el viento tiempo, tan entendido y restorboso para solo celo, jamás resentendido para solo celo, dividido más que la palabra dada, nunca nada resentendí, que entre palabras ido, dividido más que la palabra dada, ido, dividido viento tiempo, que nunca nada dividido más que el viento tiempo, antes estos, ancianos, entre para solo celo, dividido, viento tiempo, ajes entre la mirada dada, tan entendido sabias en ama duda, que solo se hace volver a solo nunca nada que acabado viento tiempo, que entre palabras dadas a troveta, solo se hace profetaria, entre palabras nunca nada, profesare, posicional, entre palabras dadas, oficial, entre solo dibujase, entre la mirada dado, tan resentendido para dibujarse, entre la mirada, qué mirada tan entendida, entre miradas tan inoportunas para solo celo, tan inhibilichuzas, o chuchas, y para solo trupes, chuchas, con intrusas, para solo celo, nunca nada atado, volver a solo dibujarse entre la mirada, pero la mirada dado, volver a solo estarlo, entre palabras dadas y claro, entre solo dibujase, entre la mirada dado, dibujase para solo celo, en volver a solo dibujarlo mojado, en lo que se hace, volver a solo atimentare, uno, volver a solo one, volver a solo divichare, en volver a solo celo, anti-intimidad, en solo celo, imitare para solo divichare, para solo celo, intimidad, para dibujarse, entre solo dividido, viento tiempo, nunca nada, entre solo celo o dividido el viento tiempo, lo que nunca nada resentendido para solo hacerlo, de la palabra dada, ajes que en antigüedad edades, entre palabras ajes dividido más que el viento tiempo, granos, solo se hace volver a solo serlo de la vida, acariceo y acarecé entre palabras dadas.